Main menyerang. Babang ya nyawer. Beserta orang tuanya dari Ciputat dengan segala hormat mohon kiranya diterima dengan senang hati. Ah, lu bilang apa? Mohon diterima dengan senang hati. Bener, Bang. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa maunya. Maksudnya apa? Bang, kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang pengantin namanya babanya sama rombongannya jauh-jauh dari Ciputat datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Rio sama orang tuanya datang ke sini. Bang Rio sama orang tuanya, sama rombongannya dari Ciputat jauh-jauh datang kemari, dia mau nyari kontrakan kosong di belakang. Bener Bang Rio? Kagak katanya. Kagak. Iya, kalau masalah kontrakan di sebelah rumah Bang Rio berderet kontrakan. Punya Bang Rio. Punya orang. Lagi lu pakai nanya. Bang Rio, kita udah bilangin belum maksud tujuan kita ke sini? Oh, lu denger kagak? Lu denger nggak? Kagak kalikan masker. Tahu, Bang. Bego lu. Tadi suruh ngalangin. Iya. Tuh Bang, tadi Bang Rio titip salam begini Bang, saya Bang. Bang Rio punya salam bagaimana? Ada siang, ada malam, Ah, ada bulan, tentunya ada matahari. begitu. Kalau bukan karena Poriska yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Rio jauh-jauh datang kemari Bang. Waduh, jadi Bang Rio bawa rombongan dari Ciputat jauh-jauh datang kemari lantaran Poriska anak juragan gue. Bener. Bang Rio, gue bilangin ame lu kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Rio sama nyak babanya sama rombongannya jauh-jauh dari Ciputat datang kemari, tapi sayang Poriska udah orang yang punya. Waduh, katanya Poriska di dalam udah lampunya Bang Rio. Belum. Belum. Lah ada babanya, masa kagak ada babanya? Tuh, kan ada babanya. Oh, jadi maksudnya yang punya orang tuanya gitu. Orang tuanya, mendingan Bang Rio pulang lagi kawin sama janda belakang. Iya. Gimana mau Bang Rio? Kagak katanya. Iya, kagak dah katanya. Padahal di Ciputat banyak nyarinya jauh banget ke Bonanas. Waduh, di Ciputat kagak ada janda Bang. Adanya apa? Cabe-cabean banyak sama. Dulu pakai mancing lagi. Bang, kalau kata Bang Rio bilang curug tuh kuburan Cina, Ah. kuburan Islam Bang Rio bakal ngajiin. Begitu. Biar kata di dalam Poriska berenang punya Bang Rio berkeras pengen jadiin Bang. Bekeras. Bener. Bakalan mau masuk ke dalam. Dia udah ngebet dari pagi. Bang, gue bilangin ame lu mendingan lu pergi ke Cikini, lu mampir juga lu ke Senayan. Gue bilangin sekali lagi ame lu mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Waduh, lu jadi orang galak banget. Ya udah kepalang tanggung. Orang dari Ciputat, ada yang dari Palembang udah nyampe sini, lu suruh angkat kaki. Angkat kaki. Ayo Bang Rio kita angkat kaki. Bang Rio jangan diikutin. Jagoan Bang Rio bego. Ya, lu bilang apaan? Angkat kaki. Ini? Ya, Emang ini tangan? pulang. Oh, maksudnya pulang. Nah, lu ngapa kagak ngerjain PR begitu? Lu girang banget lu. Gua marah, soek. Oh, marah. Gua kira lu girang kali. Girang. Mau sih jadi saya satu rombongan disuruh pulang lagi, Bang. Pulang lagi. Bang, nih ibarat katanya baju udah kepalang basah. Ah. Masak nasi sampai jadi bubur. Begitu. Biar kata satu rombongan mati bekalang tanah setapaknya nantinya Bang Rio bakal mundur, Bang. Tetap Bang Rio kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur banyak orang. Bisa tuh masih ngajak bercanda. Iya, kagak bakal mundur, Bang. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, lu kudu masaknya. Di sini Poriska punya palang pintu kagak ngizinin Bang Rio masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau pengen masuk ke dalam ada palang pintunya. Ada palang pintunya. Bang, kalau kata Bang Rio jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Rayap dia. Gua lagi pantun, kempes. Oh, lagi pantun. Buset dah. Jangan kata palang pintu, palang kereta bakal digigitin. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah Bang Rio sama rombongannya bakal turutin, Bang. Bang Rio bakal mau turutin. Sebutin apa syaratnya. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Dipin Matek cari menantu. Lu pasang kuping udah terang. Bang, ada pinjagoannya Poriska satu persatu. Yang mana Bang coba? Nih, Bang. Jagoan lemes banget belum makan apa? Belum. Orang mau makan udah datang. Bang, lepe tusuk belati lah terus jalan ya. Udah balik jago ya mati. Ini di sekolah ya. Cukup bang, telinga tek. Waduh. Jadi kalau mau masuk ke dalam kudu bisa joget. Joget. Itu jingkrak-jingkrakan pakai musik. Orang udah kasar kosong tuh kata joget. Oh, emang dia ngapain itu? Main silat. Oh, main silat. Anjir, tonjok pukul. Kalau takut Bang Rio pulang aja rombongannya. Oh, lu sembarangan banget. Saya unjuk kebolehan. Jadi harus unjuk kebolehan. Lah iya. Tonjok pukul. Heeh. Bang, kalau masalah main pukul nih Bang Rio kagak usah diraguin lagi, Bang. Cakep. Di Ciputat dia tiap tahun juara pukul, Bang. Mau ngajar main pukul silat. Pukul beduk tuh dia tahu. Lu pakai nanya. Bang, kalau masalah berkelahi, kalau kata Bang Rio bilang ikan bawal di pinggir kali, abang jual, Bang Rio bakalan beli. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal diadepin sama Bang Rio satu persatu. Ayo Bang Rio maju. Ayo, Bang Rio. Gimana tuh? Ya lagi lo orang udah dibayar Bang Rio lu suruh. Oke. Ini Bang jagoan Bang Rio yang bakal ngadepin, Bang. Bang, ayam jago makan roti gambang, pakein selek buat campuran. Kalau abang pengen tahu yang namanya jago dari Palembang, nih sedikit saya buka permainan. Oh, Bongkito Galo. Gitu galau. Gigit, Palembang. Oh, di Palembang enggak ada. Oh, aduh. Nah, ini kapal nyelam. Lihat dulu yang benar. Ulang, ini baru yang biru, ntar yang merah. Mana ya? Tahu lemparan dari mana? Bagus. Ayo, gua udah dapat. Nah, gua udah dapat. Nah, Mau ngapain lagi lu? Juragan, lu masih mau hidup di situ juga? Entar dulu, Bang. Lu mau dulu berasa berkelahi nggak? Nyari mantun jadi, berkelahi jadi, taklim jadi. Yang biasa di majelis taklim nih. Oh, anak buahnya Ajis. Iya. Bang, saya satu aja, Bang, kalau di majelis taklim majelis Rasulullah, Bang. Iya. Pulang jam 1 saya nggak mau pulang. Nungguin berkah. Lu ikut pikiran. Dagang peci di depan. Iya. Emang serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Berapa banyak kamu yang sambut di sini pipil contoh. Waduh, Bang, tenggul lali, boleh beko ambil kerak di peti. Maksudnya apa? Wah, iya. Wah, woi, SMS dulu kalau mau jatuhin. Nah. Ya, kagak dapet. Kayak hadiah ciki-jeki. Lagi. Terusin aja. Bok ama bila laku kubu-kubu. Yo tepuk tangan rame-rame dojok menjadu. Oh, merah tuh merah. Oh, pita. Kirain duit. Bye-bye, belum makan tuh. Sudah jam 2 nih. Bagus banget tuh, Pak. Ya, biarin aja, tontonin aja, Pak. Tadi hijau, kena tanah coklat. Kayak lagi ziarah begini. Sembarangan aja lagi. Paling TV kali. Oh, lumayan. Datang. Nih, yang sobek bajunya dia lagi. Jatuh duitnya jatuh tuh. Wah, Oh, jatuhin lagi dah. Jahit. itu duit pribadi yang merah. Tuh Bang, bagaimana? Udah boleh masuk belum? Enak aja masuk lu. Oh, kenapa? Buset. Dah. Bang, saya main, Bang ya. Bang, jangan ciramin saya ya. Lu udah mesen. Iseng aja tapi kuping-kuping. Tuh, kata juga apa? Bagian nyiram air ya. Kalau kita yang ngelas, kalau dia yang galon. Anjir. Oh. Banjir banjir sekali banjir. Anjir. Di sini kagak ada. Lah, lu yang main nih. Gua kira siapa yang main? Siapa? Bukan main. Main bukan. Kali kerukut warnanya hitam, ke Mampang lu beli roti. Begitu. Masa berantem gua kemana takut? Yang gua takut di rumah ikan cupang gua pada mati. Begitu. Iya. Ini hari mau pantun. Apaan tuh? Nah. Ini jaya di sini lah. Iya, bisa aja jagoan baseball. Ya. Bang, tai lalat warnanya hitam dekat mata jelas kelihatan. Cakep Gua punya nih. silat bukan buat berantem, punya silat buat jaga kehormatan. Kalau gua terpaksa gua beli, kalau gua jual, gua terlalu lu beli. Kasep gitu. Ajar nih jawara. Gua teh bawang aja. Mat hitam makan alpukat. Ah, Beli permen dia bayar 1.000. Lu belum berantem, muka lu udah pucet banget. Pulang dulu sana. Nenek nama lu. Ya. Sana. Ayo. Ini hari gua nggak banyak cerita, nggak banyak tanya, kita adu aja punya permainan. Wah, lu mau ajakin gua berkelahi. Gua nggak pukul. Wes. Ya lumayan buat telur. Es dang. Gak gini hari. Wes, wes, wes. Wes, wes, wes. Wow. Pantun itu yang nih. Jagoan Polisi berisik kayak kucing kawin nih. Tes, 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 tes. Tes, tes, tes. Ta. Es. Tes. Tes, ta. Bentar dulu. Gua capek 2000-an, tak dulu. Tes. Tes. Wes. Wow. Tusuk. Tawarannya cakep, airnya seember. Kalau ada kerannya aja langsung lah. Gimana? Dah, kasih masuk dah. Kasih masuk. Buset, masih banyak jawarannya. Masih banyak. Yang mana? Buset, nih aki-aki belum turun. Enak aja lu main masuk. Ya. Rio, berani lu masuk hari ini dia? Berani? Maju, jangan begitu-begitu doang. Maju. Berani. Kagak takut. Tambahin 200 masuk. Ya. Enak aja juragan lu sampai 300. Bener juragan. Bener juragan. Bener. Lu jagoan sampai calo lu. Ntar dulu. Abang Haji kagak lihat enak. Masalahnya gue jatuh ntar gue dikasih air lagi. Mana Rio jagoannya Rio? Abang tinggal pilih mau yang mana. Lah, jangankan lu, semuanya maju. Wah, banyak berantem. Maju. Maju. Berani. Foto bareng bego. Ayo Pokemon. Lawan, eh. Maju. Semuanya maju. Ini ngomong sama gua. Yang main banyak. Itu ngomong doang itu pulang. Lu disawerin makanya. Lu janjian. Ini mau, jangan mau. Mana? Ya. Ah, pilihan gua dengernya. Berisik. Bukan jagoan kayak Pokemon. Yang maju. Ini lagi botol Basudin di sini. Ah, minyak air putih. Caplang. Tembang tua. Ah, ikan lembang. Ah, gara-gara dia berantem dua. Gimana? Gimana? Eh, Apa, Bang? Ini ada lu kenalin gua, bang, gua punya nama Iqbal, nama tempat tinggal aja takut. Gua bang, jago udah lama belum pernah bang ada tandingannya. Berani. Wah, hujan bang. Dan banyak ngomong dah. Iya. Ah, bang, rambut gondrong pakai kebaya, Terus? kepala botak pakai kerudung. Ah. Eh, abang kalau ngomong jangan banyak gaya. Kayak bikin somplak nanti, lubang hidung. Lu mau bikin tumplak ibu sama gua? Mana berani lu? Gua mau kesel kalau lu kata begitu. Apa? Apa? Tadi. Ah. gaplek, orang takut. Iya, gitu. Oh. Ntar dulu. Pak. Ya. Nah, lu ngapa lu? Air doang, duitnya mana duitnya? Lu mainnya jelek, duit. Iya. Lu baru main bagus bagi duit. Iya, ada lempar nih. Iya. Mana? Bakal bakalan yang main paling buat lu. Tenang, tenang. Tadi ada kelompok kantong. Mana? KTP-nya ketinggalan. Bah, bukan. Belum lebih santai. Oh, gua baru ngomong udah dapet. Iya. Gua aja dah, gua banget. Bang, berantem aja. Iya. Gua nafsu. Ya, duit. Eh, mana? Ya, lu takut. Ambil lah. Ah, lumayan. Au, au, bet. Apaan tuh? Jangan lu bego. Eh, jajan bisa laku. Kapan orang yang main dalam? Au, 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 ya, au, au, ya, Gua habisin lu. Oh, bawa. Tuh. Pengajian kagak ngasih duit dong nyuruh-nyuruh. Gimana bang? Masih ada lagi bang? Udah. Maju. Banyak saweran entar di sini. Sama saweran sama ambil wudu. Ngawang. Beklai. Beklai. Orang mau kawin lu pakai kadang-kadangin. Boleh. Jangan mau kawin main sama makan. Iya. Bukan mau kawin. Orang tuh kawin babak. Iya. Yang ngomong orang yang ngomong. Mana nih yang mau ngelawan Aldebaran? Iya. Ah, jam tape. Dikatain. Ya, dikatain. Selama itu kan dirimu. Hidungnya imbu dulu nih pakai lagi. Gua dikatain sama tali cruiser. Siapa bang? Tadi? Buset gua dipajang aja kagak ada maju. Nih, jawara dari Palembang. Ah, jawara kayak begitu kecil banget. Lawan nih pempek. Ini jawara. Iya. Jawara kayak bangkuangan. Lu lawan tuh lancar. Ini dia. Lah, yang main putri jadi pangeran. Dulu. Ini tangkapin dulu biar enak. Lu ngomong. Lu mau ngapain? Hah? Mau ngapain lu? Gua mau nganterin Bang Rio duduk Paminat. Siapa mau duduk? Juragan gua. Coba coba duduk bangkunya ketendang. Gua tendang lu kuat. Biarin. Mau apa lu? Duduk ya, Bang. Gua kagak kasih, gua suruh pulang. Kenapa? Dia kagak boleh. Bener. Ini kampung-kampung gua, mau apa lu? Kampung lu. Iya. Yang benar. Emang lu kagak tahu siapa gua? Lalu siapa? Lu berani sama gua? Lah gua berani aja tuh. Kita main bong-bongan. Bohong-bohongan. Jangan main gampar-gampar gua aja lu. Gamparin. Gamparin. Tuh. Gua kaget orangnya. Begitu dong. Ciuman. Ini banyak orang, malu gua digampar sama lu. Malu gak kenal sama gua. Lalu siapa? Gua bapak lu jigong. Lalu siapa? Gua bapak lu tega banget gua sama Oh, gua. jadi ini anak lu. Oh, kalau sama bapak tuh gampang ya enak. Ini begitu. Udah aja penyebut. Parah banget kalau nabok. Banget nyari duit dong ya. Nyekiong kebalik. Panas banget. Gimana bapak? Kayak capek-capek. Lah bapak mesti Gimana? Kagak bakal gua kasih masuk. Lah, ini hari gua beker lah. Oh, lu bekeras? Lah iya. Lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Bang, sayur lodeh masih hangat. Kagak ada sayur lodeh. Abang. Coba ulang. Coba ulang. Ya apa ya? Emang anget-anget sayur lodeh. Ya kan nggak begitu. Wah, lain. Ulang, ulang, ulang. Emang lodeh-lodeh anget-anget. Bukan. Pegang aja hatu. Pegang hatu. Ini teman Tarzan. Tarzan makan pisang dulu. Jadi lu kagak ngerti kagak mau balik. Lah kagak ngerti. Tukang papan penggilesan. Lu minum kata lihat. Oh, jadi kedatangan gua pagi-pagi cuman buat begini doang. Kagak basah. Kan udah ada yang bilang palang pintu kagak boleh disirapin air, apalagi air mineral. Boleh aja air apaan? Palang pintu mesti banyak pakemnya. Oh, rem. Tendang pala boleh. Buset gua keringetan di pala. Nangis, nangis. Bapaknya pengantin. Bapaknya pengantin tinggal duit. Udah lu balik kagak mau balik lu. Lah kagak mau nih. Mana lu paling punya pantun? Eh bang, uluk-uluk kalang-kalang. Dari dulu dari tahun 3000. Ulu ulu. Apa sih itu? Gitu, duit apaan? Pegangan gua lebih cepat. Ini akadnya lama kan mas ini? Belum, belum datang. Belum. Penghulunya lagi nyentuh, jadi Ya jangan. udah ayo lu mau depan. Eh bang, uwe suara tekibar. Tadi uluk-uluk. Gue. Itu yang mana? Uluk-uluk dulu. Uluk-uluk. Uluk-uluk kalang-kalang. Nah, ntar gue uwe uwe. Eh uluk-uluk kalang-kalang. Uluk-uluk alang-alang. Eh kalau buluk kuping lu caplang. Ya elah. Pantun lu Musdalifah. Bang, Ya Al. di mana masjid pada kosong? Di mana musola pada kosong? Cakep. Lagi dibangun. Karena ada virus Covid. Maksudnya Gigi lu udah ompong. Nah. 3 hari mati lu. sembarangan kalau ngomong. Mati kejepit. Eh bang, pak pak. Itu lagi. Nah, lu kayak lagu-lagu Padang lu. Iya. Pep, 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 ding, ding, ding. Begitu. Orang pak, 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 ding, ding, ding. Lu pantun Kalau tadi kan Pak, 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 ding, ding, ding. Bang Presiden gitu. Lu. Tapi dengerin dulu makanya. Ayo aku dengerin emang gue. Eh pak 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 ding ding ding. Eh kalau dempak hidung lu miring. Emang ini ketawa? Ini Lu yang ketawa. Ini bukan ketawa. Saya jawara be gorong-gorong. Mana gorong-gorong? Itu bolong. Lagi gigi gua mau nyala. Ompong lu. Nah, iya. Susun pipit. Bang, Ya. lu kenalin nama gua Arman Maulana. Arman. Anaknya Bang Udin Ucok. Bang, lu kenalin nama gua Hari Mukti. Kagak hari Minggu. Bang, lu kenalin nama gua Ucup. Mampus emang. Bang, salah mulu. Lu jangan megang-megang kantong apa? Lu kencing lu. Hujan-hujan. Jangan cari, jangan banyak kata banyak cerita, buktiin aja siapa bakal datang. Wah, jadi. Ya. Sih. Ada air ya? Air. Enggak. Satu. Iya. Apa? Lah, dulu aja. Enggak ada punya kan? Iya. Asan punya. Cepetan dah, lama lu. Udah pikirin lu. Setan mulu. Eh, gua bingung sama politisi nanti sampai ngobrol sih. Iya. Gua dapet gua cukup gitu doang. Ya, Wes, cakep. begitu lu. Lu bagaimana tadi? Gua udah cakep banget. Cakep banget. Gimana emangnya? Gua muter. Set, set, kosong. Ini juga kosong, bego. Kita tabok-tabokan mulu lu. Kagak boleh lu, kagak normal kali lu. Iya. Masa jawara main tabok-tabokan aja. Pakem dong, pakem, pakem. Kagak boleh pakai pakem. Pakem. Pakem rem gas. Gaspol, ayo. Gaspol. Gimana gaspol ya? Ke sana no pengantin, ke sana lu udah nutupin aja. Penting kali. Lu bawa manggil. Mana? Makasih, makasih. Roma capek. Gimana bang? Kali penentuan, Bang. Penentuan. Masih ada jawara lu. Masih ada aja banyak banget bang. Ini hari penentuan. Iya. Bang. Oh, jadi lu jawaranya? Bukan jawara mengantarin doang. Mau anterin kemana? Duduk pelaminan. Oh, jadi kita saya ngerti. Bang, gua bilangin sama lu nih hari-hari minggu banyak orang jadi hiburan. Maksudnya bang gimana? Eh, coba-coba lu maju satu rombongan, lu gua pesen ke comberan. Waduh, abang segitu galak. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping, emping matang kalau tadi. Iya, Nyari ngomong jangan tamat garing ntar buatan lelu gue bikin sulit. begitu. Eh, Bang, rawa kepitan tempat gua berpijak emparin kuda yang malang-alang. Jadi gimana? Eh, ini hari kalau gua kena bertindak batang leher lu gua kejar. Hei, susah. Hah? Ini hari lu mau mukul apa? Lu pasang. Hah? Ayo, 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 ayo. Oh, pada kaki doyan. Hei, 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 hei. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, kawan nih. Maju. Ayo. Laki kita kayak begini. Dia mau akad nikah bang. Es. Hep. Es. Es. Lu masuk, Sianan. Lu masuk. Lu ngapain? Kawan. Iyalah. Ya, dia lagi. Dia lagi. Wah. Sampai sore nih bisa nunggu akar nih. Iya. Nanti kok kayak disetek ada sampai keluar air. Palenya di video gimana? Palenya kayak di video. Video apa? Video. Oh. Yang di video, video, video. Ah. Main menyerang. Babang ya nyawer.